He aha te wā tika ki te mātai i te rewanga ā-maru o Matariki? Hei ine i tēnei āhuatanga, i hoatu he nama ki ia whetū hei whakaatu i te kaha o te piata i te pō. Ko ngā whetū kaha nei te piata ka hoatu i te tau iti. Ko ngā whetū kāore i te kaha te piata ka hoatu i te tau nui. Āe rā, he taurite. Nō reira, mēnā ka titiro tāua ki a Matariki, kei te toru tēnei whetū i te tauine kaha a Piata. Mēnā e hihi ana koe ki te mātai i te rewanga ā-maru o Matariki i te tau hou, tērā ētahi āhuatanga hei manatū māu. Ko te uranga mai o te rā. Ko te wāhi e noho ai te marama. Ko te takoto o te whenua, me te kaha ā-pīata o te whetū. E kitea ai te rewanga ā-maru o Matariki me rima putu neke atu rānei te tawhiti ōna i te tūāpae, ā, me 16 putu neke atu rānei te tawhiti atu o te rā e ngaro ana. Nō reira, i ngā ata hāpara o Tangaroa i te marama o Pipiri, ka tatari te Māori kia puta mai a Matariki te rāwhiti hei tohu i te huringa o te tau. Ki ētahi, ko te ingoa o te marama tuatahi o te tau Māori ko te Mātahi o te Tau, ā, ko Matariki te tohu. Nā konā i puta ai te kōrero, ko Matariki te whetū o te tau.